Bye. Nyob zoo na, hnub no peb mus Peb yuav nqaij peb cia li no noj yog. Koj puas hais koj noj koj puas tas? Koj hais koj noj koj puas tas? Tej thaum li os, tam sim no ntag kuv xav tsis qhov rau koj. Tab sis koj nyiam zoo li cas thiab zoo na. Tshav ntuj tim koj los nag tim kuv cov koj zaj nkauj no kuv tsis xav tsa ib qho zoo ne. Thaij yog na. Koj thaij peb sis, ua cas na ui. Ua tau mas. Peb tus naj ej yog tus no lawm na. Tus no lawm na. Peb tus naj ej. Koj kawg hais ib chim kuv mam ua na. Koj dam dias lawm txhob txaj muag mas. Peb cov phooj ywg no kawm ntawm lub xyoo college nyob teb chaws Nyab Laj. Kuv zaj twg kuv mam triển khai peb ua. Cia tso koj kuv mam ua ib siab na, tab sis mas tso tseg yog. Yuav ua cas ua, nej puas yuav los nkauj yuav nkauj mas wb ua. Neb na, neb nraud na, nej tsis qhia kuv wb ua kuv no. No na, peb tus phooj ywg thiab tus hluas nkauj. Tab tom txaj muag tshaj plaws. Peb tus nej tus phab ej. Phab ej kuv mog. Koj nrog hluas nkauj xwb na. Kuv li, tshuav peb tus phem. Kuv mam ua ib tug phem. Kuv thiaj ntxim tus phem. Kuv xwb lawv tsis paub peb, lawv pom lawv tias yog leej twg no xwb. Kuv tso koj thiab yom, tso koj rov thiab ib chim kuv tej zoo yom. Puas tsawg leej kuv tau, puas tsawg leej kuv tau? Plaub leeg kuv tau. Lom zem tshaj plaws. Koj xwb haib tshaj tiag. Ua phem no los. Koj tus phem koj twb tsis hnav tej lub tej cev koj nco ntxim ntxim phem, hnav zoo mus ntawd. Muab cov tsheb no lùi lại ib teg puas tau no. Tso nej peb tus neeg. Kuv mam ua ib tug neeg phem. Ib tug yog koj li. Peb tug neeg phem. Koj puas ua na? Ua mas tseg lub koj los tom no. Kuv koj lub xwb chim mam li yom. So neb los sawv coj koj tus hluas nkauj los neb sawv no li cas twb chim. Neb hais lus. Los mas, hais lus ces neb hais li cas kuv tau tiam sis mas sawv no. Neb sib tham neb hais tiag tiag na yom, neb sib tham nyob neb, tias thwm ua kom tau mas. Hais li cas neb hais neb mus. Tsis yuav li. Nyob koj li, kuv mam hais kuv mam qhia neb hais, yog neb tsis paub hais na. Cia li ua rau kuv nyiam nyiam koj thiab. Tso lawv ib pab ua ntej kom wb nyiaj muab. Tsuag tsuag mas koj kuv zog koj mas. Txhob tau mus ua kau dam diam txaj muag tsi na, twb yog ua nom hos. Kuv yuav tso rau Hmoob saib tsis ua peb saib hos. Saib, txhob xav luag kawg cia tuaj na. Ob leeg ib tug ntoo kuv tau mas, ob leeg ib tug ntoo kuv tau. Ib tug nyob ib sab. Tso kom ze zog rau wb mam na. Tso no neb hais lus ib teg ze zog. Neb ob lub npe neb hu cas hu, mas neb hais cas kuv tau. Kuv yuav tias qhov lus yuav ntawd, yuav daug phim ntawd. Kuv rab nkauj tias cia tso koj mus mam ua ib siab no na. Li ntawd koj hais tias, Xuas no, Xuas no, hu kiag tej lub npe tam na. Nyiam lub npe li cas? Nkauj Nas no li na. Koj nim koj hu cas? Li Ceeb no. Nkauj Nas Phiab na. Hais no, xaiv lub npe zoo ntsis Phiab. Kuv hais lub npe zoo ntsis. Thov lub npe zoo dua yom. Kav liam, laj xaiv dhau thiab. Kuv, kuv yeej kuv puas tas. Ua laim, ua laim mas kuv ua no wb mus tso kuv tug cov no na. No peb tab tom yuav mus thaij movie ntag na. Tab tom kawm ntag na, ntawm no na. Tab tom kawm li no ntag na. Peb ua ib qhov movie lom zem tshaj plaws no na. Xyov hais tau puas tau. Lom zem kawg tib ntoo no loj tshaj plaws. Sim tau rau mam li. Qhov no ces kuv txawm yuav nqa mus tso kuv tug lawm cov es kuaj no. Hais tau rau mam li. Zoo tshaj plaws. Kwv ua kwv ua mas. Hais ua cas rau nej siab xav mas. Nkauj Nag, kuv hlub thiab nco koj npaum li no, yog tias lawv tsis pub sib yuav, koj tsis pom zoo wb sib yuav, wb yuav cas? Hais li los tau, hais li tau, tshuav nws ces xuas tsis hais kom txhob txhawj, wb tsum sib tau xwb mas yuav muaj siab hlub tiag na no ua. Hais li tau mas, hais li kiag xwb. Li mas. Txhob luag kiag. Txhob luag kiag. Qhov no thwm tau nqis ib pliag mam nqis, thaum neb ua tau zoo zoo peb mam nqis. Hais thiab txhob xav luag.